Apa saja sih jenis-jenis batuk? Kita masuk yang pertama, yaitu batuk akut. Kemudian batuk subakut. Kemudian ada namanya batuk kronis. Kemudian ada namanya batuk kering atau kita sebut juga dengan batuk non-produktif. Kemudian ada namanya batuk berdahak atau disebut juga batuk produktif. Kemudian ada lagi namanya batuk nokturnal. Kemudian ada lagi namanya batuk psikogenik. Ya, jadi batuk yang tanpa penyebab fisik yang jelas dan sering dikaitkan dengan faktor psikologis atau stres dan kecemasan. Lalu ada namanya batuk refleks. Jadi batuk refleks ini tujuannya adalah untuk protektif